hani polisçilerin arabalarını sürecektik? Oğlum bak, gıcık mısın nesin? İkide bir polis deyip sinirini bozma. Sürecektim ama ben. Çocuğa ne kızıyorsun be? Gıcık gıcık konuşmasın o be. Gıcık gıcık konuşmasın. Ne bilsin abisinin gidip gerizekalı gibi dayısını bıçakladığını? Ne diyorsun Defne? Söyle. Kendi acını başkasından çıkarma diyorum Kerem. Bak Defne, senin tepemde zaten abuk subuk konuşma. Altane freze. Susmuyorum. Altane freze, sus. Susmuyorum Kerem. Şu halimize bak. Senin yüzünden bu haldeyiz. Şu polisler gelse de bir bitse artık. Öyle mi? Öyle korktun mu? Ne korkacağım ben? Defol giderim, siz de rahat edersiniz. İyi tamam o zaman. Çağırayım polisi. İyi, çağırıyorsan çağır. Sen bilirsin. Polis. Bırak Kerem, gideceğim. Bırak kolumu. Kızım dursana, ne yapıyorsun? Ya yakacak mısın beni? Ya Nefis oğlum ne yapıyorsun sen? Kerem. Çekil sakin ol. Hastanedesin sakin ol oğlum. Sana mı soracağım? He bana soracaksın. Sen kimsin ya? Ha neler? Artık. Ne oluyor ya? Yine mi sen? Ne oluyor? Ya biz başka evrene falan mı ışınlandık? Yok. Evren aynı evren de sen her yerde başına bela sarıyorsun anlaşılan. Show up, tamam tamam. Ne oluyor, ne oluyor? Kimsin sen? Vestas Defne. Berlin'de karşılaştık bir kere. Kendisi olaylara müdahale adam olduğu için uluslararası çalışıyor sanırım. Ben insanlık edip ayırdım sizi. Sana ne? Ben burada kardeşimle kavga ediyorum. Sana mı düştü lan tasası? Vestas Defne. Of Kerem, es haşt. Esfaş Kerem. Bence de sen kardeşini dinle. Bana bak. Hala çok çok konuşuyorsun. İneceksin kafaya ya şimdi. Kerem bırak, tamam. Sana ya. Çocuklar bırak gel. Ne oluyor burada? Kerem, Kerem ne oluyor? Ya anne bırak. Bunun arkadaşı kaşınıyor. Anne bir şey yok. Benle karşılaştık bir kere. Sen ne kıvırıp duruyorsun kızım? Herif resmen sana asılıyor. Bak ya. Ya ne bak bak. Kerem, ne? Kerem. Anne bırak. Abla tamam. Abla tamam. Oğlum sen kimsin? Defne'nin arkadaşı mısın? Yok değilim. Kavga ediyorlardı ben ayırdım sadece. Siz tanışmıyordunuz yani. Yok ben adını bile bilmiyorum. Aynen ben de. Anne bir dakika. Bir dakika. Bak birader. Bir dakika ablacığım sıkıntı yok. Evet. Sen şimdi oradan ufak ufak uza. Ben seninle sonra hesaplaşacağım. Öyle mi? Kerem. Bana bak güzel çocuk. Şirhan'la torunu Ömer Şirhan dersen beni herkes tanır burada tamam mı? Bir sıkıntı olursa gel durursun ben. Olur mu? Tamam bir dakika. Bir dakika. Sen Halil'in yeğeni Ömer misin? Evet siz kimsiniz amcam nereden tanıyorsunuz? Benim adım Melek.